Apa Ida Betara? Ngaturang bumi, sing ngaturang nyangat, kéngkén Ida Betara nyeduh. Kita bingung kita. Napi maya yén setiap semua bangun mémén titiangé ngaturang jotan mana? Yén niki jotan wastané mungkin tiap semua nika nggih. Nggih, ngaturang jotan wasta. Uli ngeset don, koné doné jin nasi, koné nasi jin nasi, koné juang misi nasi, koné bucu kompor misi nasi, nasi dua nasi misi nasi, koné dua kompor misi nasi, bucu rumah misi nasi, koné di parkiran misi nasi, koné ada batu mesin poleng misi nasi, koné kata orang yang ingin pusing tawang. Ada punya mesin poleng kena nasi, koné kata orang kéngkén mantrané sing tawang. Kéwala nawang iki, sangkala di wangi mana ngijin nasi limang jongkotan. Ngijin nasi limang jongkotan, péh, ada nang Ida Betara rauh. Cicingé jago nyablok. Itulah, begitulah unik iraga mayadnya di Bali, begitulah unik iraga maagama Hindu. Yang tidak pernah lupa kepada Ida Sang Hyang Widhi dan tidak pernah lupa kepada penciptanya. Makanya sastra pernah mengatakan, "Sekecil apapun kau menyembahku, sehelai daun, setetes air, sebiji buah, sepucuk bunga, persembahkanlah kepadaku dengan tulus ikhlas, maka akan kuterima sebagai tanda baktimu yang agung." Tepuk tangan buat Ida Dané Sidara. Unik iraga mayadnya, oh, tapi malih alit-alit tadi akéh. Titiang sebenarnya dot berinteraksi ya alit-alit. Nyén nyak maju maan pipis. Nyén nyak maju maan pipis, oh, maju kan maan pipis. Beli, beli. Beli, ayo. Ayo. Benar, ini akéh alit-alit tadi. Ija, Bi, maju, maju, maju. Maan pipis, maan pipis, maan pipis, maan pipis, maan pipis. Ini, jak dua, jak dua, jak dua. Jak dua, jak dua, jak dua, jak dua. Nah, selam, selam dulu, kadang-kadang. Maju, maju, maju. Maju, maan pipis, maan pipis. Maan pipis. Hadiah hari ini sebesar ratusan ribu rupiah. Hei, nih, saya dulu. Main aké, gigi ya tuh. Berbaris, berbaris, berbaris. Ada siapa? Berbaris. Nah, kamu aké, penontonnya di itu. Ini, ini. Nih, apa nih? Selepot, selepot. Salut, kan? Nah, wih, bagus. Ini lanjut ini. Bagus, ya. Kalau bagus sudah ada mukanya. Sisanya ada, bagus. Gusti Ngurah Bagus Puja Arinata. Nah, Gusti. Sira Gusti kalau udah ada. Ya, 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 Gus. Gusti Ngurah Bagus Puja Arinata. Nyanyi? Bisa bernyanyi? Bisa. Mari kita bernyanyi bareng-bareng. Tabuan, tabuan. Eh, sing kéto. Ibu kita Kartini 17 Agustus. Yuk, bareng-bareng. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Oh, harum namanya. Harum nama. Siapa nama ibu kita Kartini? Oke, pertanyaan kedua. Pertanyaan satu udah salah ya. Oke, pertanyaan kedua. Siapa nama kelian Désa Adat Darmasaba? Kali ini, yang ini sih namanya. Siapa namanya? Lima, empat, tiga, Orena pelih. Ya, nak jani Made Suwanto. Made Suwanto. Suwanto, Suwanto. Ulang, ulang. Siapa namanya? Made Suwardo. Ya, tanya. Made Suwardo. Pertanyaannya adalah, berapa ukuran sepatu Bapak Made? Itu ada kona. Mapes. Wih, mapes itu kena. Mapes salah. 40. Ini, ini. 30, ukuran cewek lo ya. Berapa? Salah. Salah. Salah, salah. Saya benar nih. Ukuran Bapak Made tuni, tuni wi matakon 41,5. Gede kena. Ngedan ya, Bang Su. Oke, pertanyaan ketiga. Sing ada berhasil nih, nyawab kecekan nih. Iya. Ini ada nih. Bernama Ini. Gus Roy. Adik. Alek, Alek, Alek. Alek, Alek. Alek. Iya, né dua kan udah maju, né dua kan? Ah, paling dua. Paling dua udah maju. Dua lah. Dua. Ini nadanya jubel. Wih. Wih, Gus, namanya nadanya jubel. Nih, Ken. Ken, nadanya jubel. Wih. Tulang hidup kayaknya. Jubel, jubel. Ken, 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 maju. Ya, dah, nih. Ya, dah. Alitnya ada nih, alit. Oh, alit nyawan, alit nyawan. Nah, kamu aja dua kena. Caranya maju, nah. Pertanyaan ketiga. Gunung tertinggi di Bali ialah? Gunung Agung. Hah? Gunung Agung. Pertanyaannya, berapa berat Gunung Agung? 100 ton. Salah. Nih, jawab. Salah. Hah? Salah. Jawabannya tidak terhingga. Ih, wih, nasi lain ini nimbang. Aduh, nimbang. Nah, jadi coba. Apa tai belek magantung ada kejuan? Pelih. Pelih. Apa tai belek magantung ada kejuan? Pelih. Oh, nah, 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 nah. Nah, nah. Nah, apa? Apa? Salah. Salah. Gerak. Gerak. Tai belek magantung. Apa tai belek magantung ada kejuan? Jawabannya nak buduh. Kemudian nak buduh, kemudian tai belek gantung. Biasa ya, aja gantung-gantung luang. Tai belek gantung. Nah, jadi mana dia pokoknya karena banyak maju. Ah, ini ada nih, Gusti. Nggih, nggih, Gusti Ngurah Agus. Ya, beda. Né ada bapak apa? Nah. Né mara panak beler. Ada ngaji mesti tawang. Né ada ngaji kok. Gus, Gus. Né ada ngaji. Kamu nanya. Né ada bapakku. Kamu nanya. Kamu nanya. Né ada bapak. Sekarang nggak biar ada. Ada panak koko, ada bapak kapler. Pak kapler dikincai, Pak kapler. Ya, dari Gusti, dari Gusti dulu. Pilih kantong kanan atau kantong kiri? Besik naé kanan kiri. Kantong kanan atau kantong kiri? Satu, satu aja, Gusti. Yang kiri. Kiri. Koko mendape. Gusti, nana, Adi kalau adi lagi hadiah, adi mang hadiah. Karena sing udah ngawak. Coba udah ngawak, 100 kan? Gusti mendapatkan hadiah sebesar 6.000 rupiah. Karena Koko ada satu kantong aja, Koko mendapatkan sebesar 4.000. Tambah. Tapi pipis lagi. Wih, kawan, nonton. Bisa bernyanyi? Nyanyi sekarang, nyanyi. Bisa. Ah, bagus, bisa. Bagus, untuk bapaknya kan. Pak Tubel, Pak Tubel. Nyanyi, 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 Bu, Bu, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, bagus, Wiranto. Nanya dua, dua. Ini apa tadi? Ngeliat tadi, ngeliat. Calon, calon, calon ini. Penyanyi nih. Satu buah lagu dari Beli Gusti dan Beli Koko. Lanjut nih, suara lagu nih. Yuk, 17 Agustus itu tadi. Ditangkap ya. Lén ngidang Gusti, ngidang nama cecek. Cecek mah lagu tapi gedé man manusia. Tapi luar biasa, tepuk tangan buat Gusti sama Koko. Tadi ya. Komentar. Wih, terima kasih sih. Terima kasih. Demen bali bondrés. Demen bali bondrés. Ya, anak muda udah mainnya. Demen bali, demen bali igal-igalan. Demen. Jelas saya. Demen. Oh iya, gitu. Demen bali. Demen. Mani, mani bin mani nah. Malu pipis. Dan ini kan pertanyaan, pertanyaan itu karena bin, bin pokoknya ninggal. Jawab pertanyaan nah, man 100.000. Wow. Ulang terima kasih dulu sama panitia dan Ida Dané saudara kami. Terima kasih untuk semua. Wah! Terus, Bang. Ini alit-alitnya luar biasa, ini gue demen titiang niki. Ketimbang titiang sederek, dos ketimbang titiang nganturang matur, malih niki titiang niki ngiringang Mas Kumambang. Nika mangkin ngalih Diah Piranti. Diah Piranti. Gampang, Pak, yang nika ini. Pak duduk, Pak duduk. Nyot, nyot, nyot. Selamat, selamat. Gusti Ayu. Pajalané. Yén sampun alus kéné. Gusti puniki. Gusti Ayu. Kagian kita macina. Saget ada toké kurap mai. Tadi toké kurap. Toké kurap. Macam-macam né toké kurap. Yén né man toké kurapé mamunyi bahaya. Kénkén né. Bedet, bedet, bedet. Bedet, bedet. Bangko. Eh. Bangko. Macem-macem aja nih. Bedang apa nih, bedang? Bedang. Li, udah bawa-bawa dari mana, Li? Hah? Ngelalin ya? Apa ngelalin? Beco. Eh! Pokokné sira ya sané wau ngibing. Mau diolah, titiang ulian belog, titiang mapinunas, majeng ida dané sané sampun ngibing wau. Élingang bénjang atau malih pos langsung numbas bungkak. Udah ada yang Usan nika ring jero melukak. Udah melukak? Mangda nénten ngelalin béconé. Nah. Gue sayang, tuan dia udah kira bobotoh kalah kan? Nah, udah, udah. Nah, biar gampang ya. Nah. Udah, sayang, udah, jangan nakal ya, nanti tak kasih nyonyok. Wéh. Ini alo nih. Ini kakak kita kan nyonyok, main ah. Macam-macam. Ah, si bapak, si panane panduh. Ini bapaknya. Ini Pak Budio, bapaknya. Macam-macam dong, Pak Budio cang SMK, ini panane barang itu masuk. Oh, Pak Putra. Hah? Pak Putra. Nyén Pak Putra. Tuh, bapaknya. Pak Budio. Pak Budio. Mitra cang tuh. Eh, 200. Eh, dah, dah. Betul, yang jadi bapaknya, ya panane saya. Oh, udah digantian. Pokoknya mati, jadi cara bocok sama lunak. Benar. Iya, ada anak cewek ini rayun. Eh, tadi rayu, ada rayu. Ini mula basang seduk kan apa ini? Rayu, RAYU. Ah, rayu. Goda. Abon, abon. Apa gede nih? Sekat beli ketemu adi. Eh, wéh, wéh, pas nyi kéto dah, Bang. Ah? Ada lutang lantung di betén. Apa? Lutang apa? Wéh! Eh, sing tawang iki batu dajing cang mau tegul kok dari rapian. Cang berpikir sebenarnya tuh batu dajing apa lato-lato? Sing lato-lato. Mana apa? Lakto-lakto. Ini dewa batu. Eh, gigit gedé deh dia. Eh, kalau di tri, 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 tri. Eh, tawang, eh. Biang nika nak berpikir. Oke. Tadi ada barong-barong landung ini. Sekat dia ketemu adi. Ya, masedot nih, eh, masedot, masedot. Suba ada lén rasa di hati. Oyong nak kau, eh, oyong nak kau, eh. Ini, ini, ini. Niki, Bu, niki, Bu, mata, niki, Bu, mata. Adi makanya manis kén beli. Niki kanya manis. Nanging saban kayun beli. Sekatné beli nawang adi. Ento anak muani. Benar, Cang Héra. Engkén? Orang liwat kami tak kepoh-kepoh. Kepoh-kepoh apa nih? Wéh, kija, wéh, kija to, kija. Begini, begini. Saking jijik né rasayang beli kaping adi. Nguda mara jani. Nah, panak ini nyebong nih, panak. Sayang, bongkek, bongkek, telepon sayang, nggak apa-apa, pinjam papanya dulu ya. Bongkek sing ngidang beling. Bongkek bener di pangkung cupeng. Pangkung cupeng. Tapi itu anaknya nggak apa-apa. Aduh, aduh, aduh. Tolong aku, tolong Bapak itu. Beli, ingat udah perayas kita ya, beli. Cek, cek, cek. Ini kayak nak gulung ini di sini. Wih, alusang, Dik. Nak ménak niki kuluk. Hah? Terus aja kuluk. Terus Sang Hyang Scooby-Doo. Sang Hyang Scooby-Doo. Né rasayang beli kaping adi. Nguda mara dina gempa. Jani umurin beli biola. Beli jodoh tiang, ye. Males cuma nyanyi. Baca cuma gini. Swastiastu, Akyang Lingsir. Akyang Lingsir. Apa nak kedingin, nak? Ilang untu sih. Sayang, punapi gatrané, nak? Kéné, becik. Benang berangkat. Wih, wih. Ijo, ijo, melali. Oh, ada nak berangkat ijo. Mot, mek, nyak, nyak melali. Nyak melali. Yang mau modal, nyak melali. Hah? Iya. Kalau ajak ke luar negeri. Luar negeri? Ah, iya dong. Kalau ajak ke luar negeri. Hah? Pesawat paling mahal, apa tuh? Lebu Airline. Weh, awak. Kéwala santé, santé buka. Niki nak ten matrima di rong telu. Bingung, Ida Betara, yang di rong telu apa dong? Ibunda. Raganta, ibunda, raganta. Bapanta. Ah, raganta, ibunda, bapanta. Nah. Yén né mati bahaya. Kéngkén? Nak sing matrima di rong telu. Adi kéto? Sing ada bécong to. Wéh, isinné to, kan yang guru kemulan di sini kanopi sampingné. Kanopi? Ah. Jadi bécong to. Tapi yang ané Mang Puspa itu bahaya. Ini loh. Aduh. Ratu Betara. Oh. Eh, ada si Oh. Oh, jangan, masa jangan terus orang. Sing nyak cak ngréné. Indah nek yang kepo. Ayo landungnya. Eh, niki coba. Niki sampun menjelmaan bareng landung dados jangkon manusa. Cang mapikir. Punapi? Ih, cang nganten aja yo. Au. Ke dalem panaké. Adi kéto. Jelapah busuk. Sané nama uli kajang. Asal empat kata kula. Jero wayang. Mriki sik blurut, sik blurut jero wayang. Sing ada jero wayang katék. duet. Apa duet, duet, duet? Béh, pilih ni tukang kecék, ah, béh. Nyi suud, nyi kan kurang nyi alih, nyi tukang kecék, apa tawang nyi dadi janda ya nyi. Béh, prajani nyi mai, nyi kata ngayah, kok gumi darma sabha tukang kecék, alih nyi. Gaén cari tawang di muka umum, nah. Nyi tukang kecék, nyi nah, gaén cari selesai, orang cari. Sedang icang dong, masih. Yé. Aja kucit buang ini. Nah, nah, duet, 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 duet. Gini, gini. Gini, duet, duet. Selemné selem badang. Selemné selem badang. Selem badang. Badangné cara ada. Diapin bapak badang. Badang. Bapak nak mula selem. Ama sambal badut kuning, badut kuning, ama kejutnya silangi, silangi. Dia peti yang melengi, melengi. Dia peti yang melengi. Gumi cara jani sampun beli hati, apalagi misi gengsi. Méo, méo, alih jani golé, ikut gedé-gedé, buin ngomong-ngomong, sekarang puasa, merungsung. Jok, méng, jok, mengkul, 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 jok. Lain, jodoh yang lain. Ada dibom di sini. Ya, coba bencong aja. Tumbén di Darma Sabha ngigel ngarang bencong. Coba, Neng, kening, Neng. Méo, méo. Eh. Méo, méo. Di Belanda gitu kan méo. Aduh beli ingetang jatiné, tidak kali ngorahang satia. Tiangé pidan langsing, adi lagi tiang langsung. Ini lanjutannya. Adi jegég, besuk madak saya. Tang lagi tadi buka rasa. Ini nyambung, itu nyambung, ini. Oh, oh, oh. Depan beli, pura suwun kasuri. Jengkel rasane pulas dhuwur kasore. Jajal rasane. Eh, ini manis sebentar. Nah, kita apa ini gentengnya? Terus terang ya, Mas. Kéngkén terus terang. Cacing lain mau gending gitu, nah. Apa? Apa biasa? Apa iya, depan apa aja apa ini? Eh, haha, tak cium dirimu ya. Dodonya ada beli, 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 dodonya cium ya, beli. Dodonya cium ya, aduh, bahaya, bahaya. Ada gitu? Dia adalah suatu intelijen. Apa? Membawa satu pistol, dua pelor. Aduh. Dia duni munyine ketak, ketok, ketak, ketok, kayak gini. Oke. Pas ngecap begitu. Ada jang awak-awak beli pamuji, nyahe bajang tiang sing haji. Saya leka, anak joget bisa, beli kapesan, kata ketika beli. Gadang-gadang buah kulite, kayu nasa di punyo. Bajang-bajang cara jadine. Bang yo cepok yo nagih pintu. Dadang-dadang buah kulite, beli nasa. Gadang-gadang buah kuningné meli sumping temu kodang. Bajang-bajang cara nyakiné kata alu ternyata bencong. Aduh, maklum, ternyata bencong ya, Pak. Mesti saup, Pak, masih, ha? Bener orang, ha? Ada ngawak, ngawak. Kadang-kadang. Adi, kadang. Yén mau pantun, pang misi ati. Oh, misi ati, oke, oke. Rencana. Oh, ini, ini aku. Meli buah di Padang Gianyar. Meli buah di Pekan Gianyar. Meli buah di Pekan Gianyar. Hah? Meli bunga di Pekan Ketapian. Artiné? Angon banten. Iya. Lemah ini. Ada gitu gending. Ya, adi sumpah tukang genah, Pak. Terus kira bunga, cang adi. Oh, iya. Ayo, ayo, ayo. Oke. Ini udah nih. Itu nih, ngobrol dari cang, gitu. Bang, ya, di dia, nih. Nah, nyén sebenarnya. Hah? Hah? Nyén sebenarnya. Dai, orang serius, Dai. Eh? Eh? Apa? Lu nanya. Eh? Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, tayo, eh, tayo. Dia bisa cinta. Jero anak lanang sapa sira? Napi ké jeroné mriki? Déwa Ratu jero, jero, jero anak lanang, sira ké jero, muda jero mriki. Nggih. Tiang nak uli niku, medang kamu, medang kemulan. Ngiringang titiang. Sira raosane Mas Kumambang. Oh, Raden Mas Kumambang. Nggih, Raden Mas Kumambang, utus titiang mriki. Oh, tangan-tangan Raden Mas Kumambang sing itu. Sayuwakti. Sami belum gunane, liwat boleh, kan pergi ke menang, nyewayan pusaka gelang sayuwakti sing itu ya. Sane mangkin ada suntik, Jero. Ada suntik. Ini utusan tiang pencalon dongong istri beliau. Néda yo salah terapi itu. Mapan Dwagung Bina Kusuma sampun yang tidak nyawis penanggen tiang neten duwi dumun. Niki calon rabi, Raden. Ini bebuah sih, anak. Wih. Ya gitu. Saya beli. Hah? Ini nah. Mapan jani Dwagung Putra nakal merajang ya, nek ada apa ya? Iya. Yen kira Dwagung menang di sekadi yen pusaka gelang cerita ke sing lengkap, dua nama calon. Sing jaga bidang, langkah karya sudah di Nah, sing jaga bakal berjalan lancar ya, nah, itu. Ini kene. Bangsa ini alam kasih. Jadi sebenarnya pusaka kan, matur suksma ring ajak tidak ada yang manusia kita. Dun. Ampun ingkang Baik, ini sebelah kami. Jadi tidak menyangka matur. Iwang titiang matur, pacang ida dané sinareng sami, titiang nunas geng rena sinampura, titiang kantun wimuda nanging wiwéka, titiang Ngurah Banyol, titiang Ketua, titiang Betara, nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi. Om.